Nou vire, nou vire, vire ladan. Pa dir mwa, pa dir mwa, pa dir mwa twa. Lalians Lepep pe vini pou nou rakonte laverite. Bonsoir, bienvenue sur viremam.tv. À la une ce soir, la réaction dans le camp de l'Alliance Lepep après les propos de Navin Ramgoolam contre les compétences professionnelles d'Amina Gurib-Fakim. Choquant, trouve Leela Devi Dookun. C'est de la bassesse, dénonce pour sa part Sandhya Boygah. Également en une ce soir, Xavier-Luc Duval qui s'interroge sur le métro léger. C'est toute l'île Maurice qui paiera pour les voyageurs de Curepipe à Port-Louis. Aussi en une, d'une pierre deux coups, l'occasion pour le pays de se débarrasser du duo Ramgoolam-Bérenger. Commentaire signé Ivan Collendavelloo. L'Alliance Lepep se dirige vers une victoire inévitable. C'est Sir Anerood Jugnauth qui l'a dit lors d'un congrès hier à Rivière-du-Rempart. Voilà pour le sommaire. Lalians Lepep pe vini pou nou rakonte laverite. Vive polémique autour de la déclaration de Navin Ramgoolam contre les compétences professionnelles d'Amina Gurib-Fakim. C'est choquant, estime Leela Devi Dookun de l'aile féminine du MSM. Leela Devi Dookun qui dénonce par ailleurs le fait que le Premier ministre n'a aucun respect pour les gens qui ne partagent pas la même philosophie que lui. On écoute Leela Devi Dookun qui s'est confiée à viremam.tv. An tou ka, mwa, mo trouv sa sokan, sirtou venan d'enn Premie Minis. Li demontre klerman ki li ena enn mank degar total vizavi de lafam. Se enn mank de respe vizavi de lazant feminin, sirtou kan nou konsidere ki Amina Gurib-Fakim est enn profesionel, enn siantifik ki finn fer so prev dan lemond de ledikasion. E la, sa demontre ki pou le Premie Minis, an 2014, profesion, kalifikasion de kelkenn pa ena okenn valer. Mo linpresion ki mo gagne, se ki osi lontan ki li, li propoz kikenn, se formidab. Si la personn port lakouler rouz, li formidab. Me tout ot personn, pe inport ki so kalifikasion, ki so konpetans, se zero. Autre réaction, celle de Sandhya Boygah, candidate de l'Alliance Lepep dans la circonscription numéro 11. Elle dénonce ce qu'elle appelle la bassesse de Navin Ramgoolam. Ankor enn fwa, Navin Ramgoolam inn prouve ki li pena respe pou bann madam. Kan li vinn an piblik, li vinn kritik madam Amina Gurib-Fakim, enn personn ki tou dimoun kone, se enn fin intelektiel, enn personn de dign, enn personn ki rekoni internasional, me azordi nou trouv Navin Ramgoolam ki pena ladesans kan li vinn kritik enn madam parey. E sa prouve ki li pe tom dan labases de jour en jour. C'est toute l'île Maurice qui paiera pour que les voyageurs de Curepipe à Port-Louis utilisent le métro léger. Ces propos sont signés Xavier-Luc Duval, le leader du PMSD, aussi un des dirigeants de l'Alliance Lepep, pose des questions sur ce projet. On écoute Xavier-Luc Duval. Azordi, Bérenger dir nou koumsa, ki metro leze, li pa ti dakor avan. Li tom dakor kelke semenn de sela, e azordi, ankor enn fwa, li pa dakor. Me ena bann zafer inportan ki Bérenger pa pe dir ou. Premie zafer, ok, so trase pa bon, sa se enn zafer. Me segon, so kou, sa metro leze la, kisannla pou pey sa? Kisannla pou profit sa? Dimoun sorti Curepipe pou al Port-Louis. La nou dakor, zot pou profit sa. Me kan pe met 3 roupi lor sak lit lesans, kan pou met 3 roupi lor sak lit lesans, dimoun Rivière du Rempart pa pou pey sa 3 roupi la? Pou pey parey 3 roupi. Me metro leze pe vini isi Rivière du Rempart, pa pe vini? Me pou ki rezon alor ou dan Rivière du Rempart, ou bizin pey 3 roupi pou Kirpipien pran metro leze? Kapav explik mwa sa? Le scrutin du 10 décembre donne l'occasion au peuple de se débarrasser du tandem Bérenger-Ramgoolam. Ce sera en quelque sorte d'une pierre deux coups. C'est l'avis d'Ivan Collendavelloo, le leader du mouvement libérateur et un des dirigeants de l'Alliance Lepep, estime que la population aura l'occasion de mettre à la tête du pays une personne capable. On écoute Ivan Collendavelloo. Ou pe gagn lokazion la, dan enn eleksion zeneral, debaras ou Bérenger ek Ramgoolam dan enn sel eleksion. De dan enn, enn benediksion sa, ki ou pe kapav debaras nou pou toultan, e de Bérenger, e de Ramgoolam, e nou met alatet dipei enn dimoun kouma Sir Anerood Jugnauth. Eski ou pa apel sa enn benediksion? La victoire de l'Alliance Lepep aux prochaines législatives est inévitable. Ce sont des propos signés Sir Anerood Jugnauth, le leader de l'Alliance Lepep, participait hier à un congrès à Rivière-du-Rempart, dans son fief. Je vous propose d'écouter Sir Anerood Jugnauth. Be, bann kamarad, enn dimoun ki kan premie fwa li vinn Premie Minis, li kouyonn bann zenn, zenn tifi, dir li pou fer zot gagn zoli job, vinn ek li, vinn kanpman Albion, fer Makarena, e li amenn dizenn so bann kamarad pou amize ek sa bann tifi la. E disa, li telman monte aswar ki bann tifi bizin galoup lor laplaz. Ou bizin poz li kestion, me tou seki to pe dir to pou fer aster la, me to finn la depi 2005, avek tou pouvwar, to enn Premie Minis, e to abitie tap lestoma, to dir, okenn minis pa kapav fer nanye tan ki mwa mo pa aksepte, mo dir fer sa oubien pa fer sa. Deza, li montre ou ki li ena sa lespri totaliter la dan so latet. Parski samem dimoun ki ti dir ou dan 100 zour, li pou sanz ou lavi an 2005. Azordi, lamas popilasion pe vinn de pli an pli pov. Klas mwayenn pe apovri. Ti planter pe disparet dan sa pei la. Bann la konsian. Zot realize ki vre sitiasion ete dan lepei. Ti pe dir vire mam? Abe mam inn vire pou tou. Azordi zot kone, exkiz mwa lexpresion, dife dan zot deryer. Azordi li vinn dir ou, kan ou touris, Navin Ramgoolam servi sa langaz la, li dir ou, sov mo loner. Li pe dimann popilasion sov so loner. Me ki loner li ena? Li ena loner sa? Voilà, c'est la fin de cette édition. Participez vous aussi dans cette campagne électorale en partageant avec nous vos clichés, vos vidéos et vos suggestions sur l'adresse info@viremam.tv. À demain pour une nouvelle édition. Nou vire, nou vire, vire ladan. Pa dir mwa, pa dir mwa, pa dir mwa twa. Lalians Lepep pe vini pou nou rakonte laverite.